aphan aphan kardom pajirlo, kardom. Neli birta thanbang, neli men Rukasen Rongphar. To tangte birta angton pen arjupon thulonang. Neli kaike ason thakthak si nanglitum aphan isi mesen abirta mate isi kenangsot abirta nangvanpi thulo. Lasi pini abirta ke lapu henlo, ili Karbi atum mate Karbi aso ha pirthe keplang longle plang mate arnam arni ahut pen bongkrok bongchin than thili hem angtar rit angtar aphan ilitum kardom kardi karkli chophejo. Lasonsi pini neli thot tame ilitum Karbi mate Karbi aso, Karbi aso itum karkli chophejo lasonsi ladak pini la Diphu arongsopi adung kedo Rongmirdan Ronghang arong along kedo in Kurusar Sri Sarsing Rongphar ahem tame bohus angtar mate hem angtar aphan karkli chepamepon pado. Lapusonsi kaike ason thakthak si aningkanvang ason thakthak si pini alangli Kurusar ahem tame mesen me-et mephun pen karkli chephejopon padolo. Diphu pen news report, Voice of Karbi Hills. Inghoi kethir anam, inghu kethir anam, kapar kethir anam, kapar pleng kethir anam, sabi sabi, kong sabi anam, pen tiang to anam, kong to anam, sarang to anam, larang to anam, deng chu anam, ripa chu anam, kor ketam anam, pe ketam anam, ripa dapa dap, ripa dapa ni. Sang so, ru so, e thathe ro re ako so, sang ke ta kuru sang. E, sang so, buru so, thathe ro re ako sang ke ta kuru sang. E long ber ni ber. Gulung parithai, sarang parithai, rangthim parithai, lapong parithai, kani kami. Upe upo jo kerai anji komunji chat anji chalamun jintu ani kung te tu pada pada tu pada ni bulu thana ma sarang sarang gulung parithai, sarang parithai, ron parithai, ron parithai, upe upo tu dam tam dam. Em, em. Yang gelang chiklo jo ni jo bom ta bom ko te bom de rin de puna. Em, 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 anam dei, jo, jo, nam, nam, su, nam, su, nam, kai, nam, su, nam, si, nam, pu, nam, ta, nam, da, nam, juk, dap, juk, ni, pot, na, pot, na, na, mot me na, pot, na, pot, na, pot, na, pot, na, la, na, la.